mortad. Kamma Kanjeng Nabi nyontowaghi bhâjâng ka'dinto cokop kalabân niyat? Tadâ', Ghustè Kanjeng Nabi panèka. Sè nyontowaghi bhâjâng dâri awal sampè' akhèr, norodhin Malaèkat Jibril ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' dâpa' ka zaman mangkèn ka'dinto pas èobâ kalabân bhâjâng kalabân cokop niyat. Wal iyadzubillah min dzalik. Jhâ' antang syarè'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, la haula wa la quwwata illa billah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladzun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul aliyyul adzim wa ballagha rasulun nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè bhâdhân kaulâ ta'zimi, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatidz, bân dâ' ka sadhâjâ anggota dâri Majlis Ar-Riyad Kerian rahimakumullah. Sè wabil khusus ka'dinto tuan rumah, malar moghâ ponapa sè èkahajat tuan rumah ka'dinto dâri tekka hajhâddhâ makompol bân mapolong bhâdhân kaulâ sadhâjâ è majlis ka'dinto, malar moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatekka hajhât sadhâjâ hajhât-hajhâddhâ bân sadhâjâ orèng-orèng sè hadir è malem mangkèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pertama-tama, ngèrèng mojhi sokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sehat, nè'mat sempat, nè'mat aghi-pangghi, nè'mat along-polong, sareng sadhâjâ tan-tarètan è antarana daripada ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ aghâdhuwân nè'mat, nè'mat sala sèttong nè'mat è malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èngghi ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân ghi' bâdâ, ghi' melluk iman, melluk Islam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi-lebbi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân dipersatukan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân ukhuwah Islamiyah. Sè ukhuwah Islamiyah ka'dinto sè ta' bisa èganggu gugat, tidak bisa diperjualbelikan ka'dinto. Murni harga mati bagi setiap diri seorang muslim ka'dinto, èngghi ka'dinto aghâdhuwân rasa ukhuwah Islamiyah. Meskipun bhâdhân kaulâ lahir dâri laèn bapa', laèn èbhu, tetapi lahir dalam kandungan Islam. Panèka sè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu sokkorè è malem mangkèn. Nomor dua èngghi ka'dinto, shalawat kajhughânan salam semoga selalu tercurah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah sebaik-baik tauladan bagi umat serta keturunan beliau. Alhamdulillah. Para hadirin, anggota Majlis Ar-Riyad rahimakumullah. Sambi ghu'-ghângghu', ponapa ghu'-ghângghu' sè bâdâ è adâ' ka'dinto? Karna ghu'-ghângghu' ka'dinto mènangka sambi mèreng pan-saponapan hikmah sè bhâkal èsampèyaghi, malar moghâ manfaat ka'dinto. È antarana è malem mangkèn ka'dinto hikmah sè sangat rajâ è malem mangkèn ka'dinto, nè'mat aghâdhuwân pottra. Nè'mat aghâdhuwân na' poto sè èarep na' poto ka'dinto kasolè'anna. Èarep na' poto ka'dinto abhâktèna dâ' ka bângaseppona. Èarep na' poto ka'dinto sè bhâkal masalamet rèng seppona dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Karna tadâ' polè, Pa'. Salaèn pangharabhân salamet dhunnya akhèrat melalui na' poto ka'dinto sè bisa èkaollè oleh seorang yang mempunyai figur seorang ayah dan menjadi seorang ibu. Mènta'a tolong ka pasèra? Mon bânnè pottra sè bhâkal nolonga pagghi' è akhèrat. Enga' èmot dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sadhâjâ bani Adam ka'dinto bhâkal terputus amalla. Illa min tsalats." Kecuali tello' hal. Ponapa sè tello' hal ka'dinto? Shadaqatun jariyah. Sedekah jariyah. Èngghi mon abâ' dalam kabâdâ'ân mampu. Mon abâ' dalam kabâdâ'ân ta' mampu, ponapa? Au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè kadhâ' shadaqatin jariyah, wa au ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè manfaat. Èngghi mon dhâddhi orèng alim. Mon dhâddhi orèng biyasa. Sè terakhir panèka sè bisa èarep ponapa? Au waladun shalih yad'u lahu. Na'-kana' sè sholeh sè bhâkal adu'aaghi dâ' ka rèng seppona. Maka lerres dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Eh, orèng-orèng mukmin sè padâ iman, qu anfusakum, salameddhâ dhibi' kabbhi. Qu anfusakum wa ahlikum nara, bân kalowarghâna dâri apoy naraka. Apoy naraka. Waquduhan nasu wal hijarah. 'Alaiha malaikatun ghiladzun syidadun la ya'sunallaha wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka'dinto. Sènga', naraka ka'dinto, Pa', tercipta napa sè dhâddhi parabâk apoy naraka ka'dinto bânnya', waquduhan nasu wal hijarah. Manossa sè dhâddhi marabâk apoy naraka ka'dinto. Jhâ' sampè' bâ' dhibi' sè maso' dhâddhi parabâk apoy naraka ka'dinto. Maka ka'dinto èparènta sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk masalamet. Pertama sè kodhu masalamet, bhâdhânna dhibi' ka'dinto. Marè bhâdhânna dhibi' kalowarghâna, lastarè kalowarghâna, mon ghi' bisa manyalamet orèng, pasalamet orèng. Tapè zaman mangkèn ka'dinto ponapa sè kodhu èpasalamet? Sè kodhu èpasalamet dâri naraka ka'dinto bhâdhân dhibi' bân kalowarghâ ghâllu. Jhâ' mèkkèrè orèng laèn sampèyan. Mèkkèrè bân dhibi' ghâllu, bhâdhânna dhibi' baru bisa èrèken padâ salamet sadhâjâ, ngèrèng padâ, ngèrèng pasalamet tarètan sè Islam ka'dinto. Mèlana dâri ka'dinto, patot jhâ' tuan rumah ka'dinto ngondhânga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghuna adu'aaghi na' poto ka'dinto sè ghi' bhuru bhâbhâr ka'dinto, malar moghâ dhâddhi na'-kana' sè soleh. Maka èonjhângaghi, èmaca'aghi molod, èmaca'aghi Yasin, sopajâ kennal dâ' Al-Qur'an, sopajâ kennal dâ' Kanjeng Nabi, maca'aghi sholawat ka'dinto, malè kennal dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paghi' bilâ rajâ ka'dinto bhâkal nontona rèng seppona, bhâkal arabâdhâ rèng seppona di masa muda maupun sampè' ka towana ka'dinto, paghun èrabât bi' na' potona. Betapa banyak orèng ka'dinto è zaman mangkèn sè ketika na' poton ka'dinto mampu untuk arabât rèng towana di masa tuanya, tapè bânnya' orèng sè ta' bisa arabât rèng seppona ketika ampon masa tuanya ka'dinto, padahal ghi' seggher na' poton. Seggher. Maka patot jhâ' sakèng bâdâ orèng towa ka'dinto, orèng seppo, mampu arabât ana' pètto'. Tapè ana' pètto' belum tentu mampu arabât na' poto, napa, rèng seppo sèttong. Mèlana dâri ka'dinto, patot abâ' ngarep ka'dinto, malar moghâ ana' ka'dinto dhâddhiyâ na'-kana' sè soleh, soleha. Ketika na'-kana' soleh, soleha, tanpa soro, Pak. Tanpa soro. Di masa tuanya rèng seppona ka'dinto, "Wes, Pak, toju'. Wes, Bu, toju'. Engko' bhâi sè alakowa, engko' sè tang-kartangna." Sebagaimana panjhennengngan bâkto ghi' kènè' aromat bhâdhân kaulâ, èpamaso' ka madrasah, èpangajhi Al-Qur'an, èpaonèng hokom Islam, sampè' bhâdhân kaulâ ka'dinto dhâddhi orèng sè sukses, maka mangkèn bâjâna kaulâ untuk males dâ' ka rèng Rèng seppo, saè napa ta' saè ghâdhuwân pottra sapanèka? Buh, pangarep sadhâjâ. Ta' osa parèngè ponapa, Pa'. Ta' osa parèngè dhunnya saghunong, ta' osa. Ghân dhâddhi na'-kana' bhâghus bhâi lontong. Odi' è zaman mangkèn napa polè ka'dinto? Bân napa polè sè kodhu èkaollè è zaman mangkèn ka'dinto? È antarana ka'dinto shaunul Islam. Ajâgâ aghâma Islam. Patot orèng panèka kodhu ajâgâ aghâma Islam, Pa'. Bân kodhu wajib orèng panèka ajâgâ aghâma Islam. Bahkan è Sulamut Taufik ka'dinto èsebbhuttaghi è dâlem Sulamut Taufik ka'dinto bahwa orèng ka'dinto wajib ajâgâ aghâma Islam. Wajib. Bânnè napa? Bânnè sunnah, wajib. Yajibu ala kulli muslimin hifdzu islamihi wa shaunihi amma yufsiduhu wa yubtiluhu. Èmolaè dâri pasèra sè èjâgâ ka'dinto? Èmolaè dâri na' poto, jâgâ. Jhâ' sampè' na' poto ka'dinto rosak. Wal iyadzu billahi min dzalik. È zaman mangkèn, panèka è zaman Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ka'dinto ampon ratosan taon adhingghâl omor. Tapè Sulamut Taufik ka'dinto sarè pondhuk pesantren, semuanya pondhuk pesantren sè ta' toman ngajhi Sulamut Taufik lècèk. Sadhâjâ èkajhi ka'dinto Sulamut Taufik, Bidayatul Hidayah, Safinatun Najah, terros sadhâjâ karangan-karanganna ulama-ulama yang terdahulu ka'dinto, buktè bahwa kètab ka'dinto ta' lekkang oleh waktu, ta' lekkang oleh zaman, selalu mengingatkan orèng ka'dinto untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ajâgâ aghâma Islam. Ka'dinto è dâlem kètab Sulamut Taufik disebbuttaghi, "Yajibu ala kulli muslimin." Sadhâjâ muslimin. Mon muslimin ka'dinto, Pa', ma'ruf sadhâjâ, muslim lakè' maupun muslim binè'. Ta' osa sebbhuttaghi, muslimin malolo, Bib. Muslimat ta' osa. Boh, sadhâjâ. Hifdzu islamihi wa shaunihi amma yufsiduhu wa yubtiluhu wa yaqta'uhu wa huwa. Ponapa sè marosak? Ar-riddah. Murtad. Betapa banyak è zaman mangkèn ka'dinto kamurtadan yang merajalela. Wal iyadzubillah min dzalik, ya Allah. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sampèyan sadhâjâ ka'dinto salamet dâri kamurtadan sapanèka. Wal iyadzubillah min dzalik. Anapa ma' sapanèka? Ma' bânnya' kamurtadan sè terjadi è zaman mangkèn, dhâbuna Habib Abdullah bin Husain Tahir, bânnè dhâbuna Zulfi bin Hasan Al-Hirid, bânnè. Dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dalam kitab Sulam Taufik ka'dinto èdhâbu, "Wa qad katsura fi hadzaz zaman at-tasahul fil kalam, hatta annahu yakhruju min ba'dihi alfadzun tukhrijuhum anil Islam, wa la yarawna dzalika dzamban fadlan an kaunihi kufran." Anapa ma' bisa panèka terjadi? Polana maghâmpang acaca. Dhâbu èkala' ghâmpang. Dhâbu èkala' ghâjâ'. Aghâjâ'. Padahal at-tasahul fil kalam hatta annahu, saèngghâna annahu yakhruju min ba'dihim alfadzun, saèngghâna keluar lafat-lafat tukhrijuhum anil Islam, sè menyebabkan diri ka'dinto tanpa sadar keluar dari agama Islam. Wa la yarawna, bân ta' sadar. Wa la yarawna dzalika dzamban fadlan an kaunihi kufran. Ta' aromasa dhusa. Napa polè seakan-akan kafir. Ta' aromasa, entar ka kafir. Dhusa bhâi ta' aromasa. La panèka, Pa', sè kodhu èjâgâ. Na' poto bi-lebbi zaman mangkèn ka'dinto. Jâgâ, jâgâ. Mon poseppon, insyaallah pola ta' kèra. Malar moghâ ta' kèra. Jhâ' sampè', Pa'. Èngghi ta' todus napa? Cè' la kèra saparo parjhâlânan. Saparo parjhâlânan. Parjhâlânan kamma, Beb? Parjhâlânan sè palèmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kadhung pas ècabut mendadak dalam keadaan murtad, wal iyadzubillah min dzalik. Allah, Allah, Allah. Naudzubillah min dzalik ka'dinto. Polana ponapa? Murtad panèka bâdâ tello', Pa'. Murtad panèka bâdâ tello'. Sebbhuttaghi dalam kitab ka'dinto i'tiqadat, wa af'al, wa aqwal. Murtad ka'dinto kalabân kaparcajâ'ân. Parcajâ. Conto parcajâ, "Oh, jhâ' Allah Ta'ala rè nga' rèya, Allah Ta'ala nga' rèya, Allah Ta'ala nga' rèya." Padahal Munazzah. Allah Ta'ala panèka terhindar dâri sifat-sifat kakorangan ompamana. Èkorangè sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'tiqadat, kalabân parcajâ sampèyan mortad. Jhâ' ghâjâ. Terros, wa aqwal, dhâbuwân. Lebbi bânnya' dhâbu è jhâman mangkèn ka'dinto. Aghâjâ' nyo'on sapora. È dâlem live, è dâlem sèttong aplikasi ompamana, live, ajhâ' ghâjâ'. Haram, sampè' haram. Wallahi, mandhâr ta' anu, arè ko' anu, nah. Ta' aromasa bahwa panèka keluar dâri agama Islam. Otabâ wa af'al, kalakowan. Kalakowan. Kalakowan panèka bânnya', Pak. È antarana ka'dinto. Conto ghi, conto. Panèka conto. Bâdâ orèng pas ta' abhâjâng, ompamana. Ta' asolat. Acampo duwâ' dhâng-kadhâng kalakowan ka'dinto. Acampo kalabân i'tikad jhughân, keyakinan. Ta' abhâjâng orèng panèka kodhu tanya'aghi. Bân ta' abhâjâng ra-ghârâ apa? Oh, enjâ'. Engko' cokop andi' aromasa bahwa abhâjâng rè cokop kalabân niyat. Mortad, jhâ' ghâjâ. Mortad. Kamma Kanjeng Nabi nyontowaghi bhâjâng ka'dinto cokop kalabân niyat? Tadâ', Ghustè Kanjeng Nabi panèka. Sè nyontowaghi bhâjâng dâri awal sampè' akhèr, norodin Malaèkat Jibril ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' dâpa' ka zaman mangkèn ka'dinto pas èobâ kalabân bhâjâng kalabân cokop niyat. Wal iyadzubillah min dzalik. Jhâ' antang syarè'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kamaèn syarè'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè amaèn syarè'atta Allah Ta'ala èkamaèn jhughân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma fi sakaratil maut. È sakaratul maut bhâkal èjhâ'-tajhâ'â nyabâna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâjâng panèka tadâ' seminggu yang lalu, ka'dinto èpatadâ' sebulan kemudian. Èjhâ'-tajhâ' ghân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana bân najhâ' tang syarè'at, bi' engko' èjhâ'-tajhâ'â nyabâna. Wal iyadzubillah min dzalik. Panèka, tè-ngatè, tè-ngatè. È zaman mangkèn, at-tasahul fil kalam. Maghâmpang sè anyama dhâbu ka'dinto. Napa polè pas ngalalaghi bhârâng sè haram. Panèka èsebbhuttaghi è kètab jhughân panèka, Sulamut Taufik Al-Halal. Ngahalalaghi bhârâng sè halal ampon èpahalal molaè lambân, pas èpaharam è zaman mangkèn. Èharamaghi molaè lambân, pas èhalalaghi zaman mangkèn. Conto. Ponapa conto? Sapanèka. Panèka terjadi, lho. Panèka ghulâ ta' adhâbu anu, adhâbu fakta. Ponapa sè terjadi zaman mangkèn? Mon bâdâ lakè binè, pas sè binè ka'dinto ta' endâ', tolè paksa. Assa panèka lakè binè, suami istri sah. Pas sè lakè terro untuk berhubungan ka'dinto. Pas sè binè ta' poron, ta' ollè paksa. Haram mon èpaksa dhâbuna. Tapè, mon bânnè rajin, mon bânnè binèn, meskipun bânnè binèn, tapè endâ' ollè. Lah, panèka aliran ponapa panèka? Lah, panèka sè koca' aliran nyaman. Aliran nyaman. Coba lebbu. Ma' ta' ètangkèl ghi. Ah, panèka. Apa-napa? Rosak. Rosak è zaman mangkèn ka'dinto. Anapa? Ma' pas bisa rosak è zaman mangkèn ka'dinto? Sapanèka polana orèng nyèbbu'aghi dâ' ka bhârâng sè bânnè manfaat. Entar sibuk, entar sibuk ka bhârâng-bhârâng sè ta' manfaat. Lah panèka. Akhèrra munculla pèkkèran-pèkkèran sè negatif. Coba entar ka bhârâng-bhârâng sè manfaat. Entar ka majlis taklim, otabâ pol-kompol ka orèng sè ahli ilmu. Parappa'na ompamana musyawarah, mutola'ah è dâlem urusan kètab, sambi atanya hokom, sambi ano, dâ'-kandâ'ân masalah hokom Islam ka'dinto. Saè panèka. Pas kor ghun entar ano, entar ka bhârâng-bhârâng nè-bânnè. Wal iyadzubillah min dzalik, ta' onèng. Molaè lambâ'ân ghuruna ta' toman ngajhârin sapanèka, tiba-tiba è zaman mangkèn pas nyongsang, ta' onèng aghuru pasèra ompamana. Wal iyadzubillah min dzalik, panèka, Pak. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salamet dâri aliran-aliran sapanèka. Bân sènga', Pak, kaulâ messen, messen, cè' messen. Messen, cè' messen. Manabi bâdâ aliran sapanèka, tolak semata-mata. Karena abâ' panèka terro melestarikan agama Islam sè lerres, Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè langsung adhâsar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' terro èsak-rosagâ Islam ka'dinto. Ta' terro èpecah belah Islam ka'dinto kalabân bâdâna aliran-aliran sapanèka. Dhâddhi, ketika ampon maso' aliran-aliran sapanèka, kadhi ponapa solusina? Solusina ka'dinto dhuli palastarè, dhuli teggor. Èngghi mon ta' bisa, sè èdhâbuwâghi sareng ghuru bhâdhân kaulâ. Kaulâ aghâdhuwân ghuru ka'dinto, alhamdulillah. Lako maènga', "ولا تجالسوهم، ولا تؤاكلوهم، ولا تشاربوهم، ولا تخالطوهم." Napa? Jhâ' toju'in, jhâ' kandhâin, jhâ' ajhâk ngakan, jhâ' ajhâk arembhâk. Panèka. La podi' kadhibi' ompamana. Dhâggi', kakè mon terro abâliyâ polè, mayu islah, maso' polè ka agama Islam, syahadat polè, dina'aghi ajaran-ajaran sè nyalènnè. Panèka, malar moghâ anggota Majelis Ar-Riyad ka'dinto sadhâjâ, kaluwargana èlindhungè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghu'-lagghu' èpasalameddhâ areng-sareng pamaso'a ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng para ru-ghuru sè ampon ngajhâri Islam ka'dinto kalabân sè lerres, bân malar moghâ èpadâpa'a bân èpapangghiyâ sareng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah ka'dinto sè ngèbâ syariat Islam, sèngghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto juntrong odi' è zaman mangkèn, bân malar mandhâr ka'dinto, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ètotop omor ka'dinto kalabân husnul khatimah, ngèbâ iman bân Islam, bân èpasalamet sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri adzâbbhâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bhâdhân kaulâ ta' bisa lanjhâng lèbâr, Pak. Polana è malem mangkèn ka'dinto aslin senggang sebetulnya. Tapè karena karabuwân ghuru dâri Jhâbâ Bârâ' ka'dinto ampon bâdâ è Madhurâ. Ghellâ' nelpon, kaulâ bâdâ è Jhâbâ. Jhâ' anon nyèpper ghellâ' ka compo'. Tapè karena bâdâ è Jhâbâ, langsung nojjhu ka Sumenep. Dhâddhi kaulâ è malem mangkèn ka'dinto, ketika palèman dâri ka'dinto, langsung ka Sampang, langsung aghântè kendaraan, langsung terro mèyosa ka Sumenep, terro nyabisa ka beliau ka'dinto. Kaulâ ghuru ka'dinto, Pak, sè bhâkal, napa, sala sèttong sè bhâkal bisa ghâbây ghu'-tegghu' lagghu' è akhèrat ka'dinto. Malar moghâ terros tersambung. Sampèyan aghâdhuwân ghuru, jhâ' kaloppaèn ghurun. Oke, hakadha minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.